Helo bawb, felly mae'r sesiwn heddiw yma yn mynd i fod yn rhoi trosolwg i chi o'r sesiynau blaenorol ble da ni'n canolbwyntio ar Gymraeg, Safon Uwch a'ch paratoi chi gobeithio ar gyfer y cam nesaf o ran eich astudiaethau chi ar arholiad. Felly, trosolwg o'r sesiynau, da ni yn mynd i edrych ar Gynghanedd, a da ni'n mynd i ddeall ag adnabod y Gynghanedd a rhoi chydig bach o gyngor i chi ar be i chwilio allan amdano fo. Fydd hyn gobeithio o gymorth i chi wrth i chi adnabod cynganeddion mewn cerddi ac yn waith y beirdd da chi'n astudio yn CY5. Da ni hefyd yn mynd i edrych ar gefndir Dafydd ap Gwilym a trafferth mewn tafarn, a da ni hefyd yn mynd i fod yn edrych ar rai camau a cyngor ar sut i werthfawrogi rhyddiaith yn CY6. Felly, na i jyst paratoi y sgrin i chi gael gweld. Felly, yr rhan gyntaf, beth yn union felly yw Cynghanedd? Wel, mae modd cyfieithu i'r Saesneg a mae cynganeddu'n golygu harmony. Felly, yn yr un ffordd y mae nodau gwahanol yn dod at ei gilydd i wneud cord, mae geiriau gwahanol yn dod at ei gilydd i greu cynganedd. Felly, beth sgynnoch chi ydy set o reola sydd yn gwneud i farddoniaeth swnio yn gerddorol. Iawn, felly mae'n hen draddodiad ac yn hen system sy'n unigryw i ni yma yng Nghymru, a mae wedi cael ei ddefnyddio gan feirdd ers dros ganrifoedd, dros 1500 o flynyddoedd. Felly amser maith. A mae adnabod a deall Gynghanedd yn wahanol i fod yn gallu llunio un, ond gobeithio yn ystod y sesiwn byddwn ni'n gallu trafod rhai pethau i chi chwilio amdanyn nhw. Felly, da chi'n gyfarwydd, mae'n siŵr, a chanu caeth o pan oeddech chi'n astudio'ch barddoniaeth ar gyfer blwyddyn 11. Felly, mae rheola canu caeth yn eitha cymhleth. Dyna pam mae'r archdderwydd, mae'r Eryr Hopwood wedi cyfeirio at ganu caeth fel singing in chains. Felly, os da chi'n meddwl amdano fo, da chi'n creu rhywbeth sydd yn swnio yn arbennig ac yn drawiadol, ond hefyd mae yna reola pendant i chi fod yn cadw atyn nhw. Felly mae dysgu cynganeddu chydig bach fel dysgu iaith neu offeryn newydd. Felly, yn syml iawn i ddechrau, ydych chi'n gyfarwydd iawn, dwi'n siŵr, ar pennill yma, odl, pe mae geiriau yn gwneud sŵn digon tebyg, a mae'r llythrennau yn cyfateb yn dydy. Daigi bach yn mynd i'r coed, esgid newydd am bob troed, felly mae gennych chi coed a troed yn odli. Daigi bach yn dod adre, di colli un o'i sgidiau. Felly mae adre a sgidiau yn odli. Digon syml. Yr rhan nesaf, pan ydych chi'n ystyried deall Cynghanedd, ydy cyfateb cytseiniaid. Felly, os ydych chi'n cofio, mae pob un llythyren newyddo'r Gymraeg ac eithrio a, e, i, o, u, y, a, hy yn gytseiniaid. Felly, maen nhw'n llythyrennau caled. A mae geiriau sydd o'r un cytseiniad ynddyn nhw yn perthyn i'w gilydd. Felly, os ydych chi'n edrych ar yr enghreifftiau sy'n fanna ar y sgrin. Byd, byw, bedd, bwyd. Gwaed, gwawr, gwyn, croes, craith, crist. Felly, does na ddim odl yn fan hyn fel da ni wedi weld yn y sleid flaenorol, ond beth sydd gennych chi ydy geiriau yn dechrau perthyn i'w gilydd oherwydd y sain maen nhw'n wneud. Felly, y mwyaf o gytseiniad sydd gennych chi sy'n cael ei hateb, y cryfa ydy'r berthynas. Ella bod chi'n gallu meddwl am fwy, ond mae'n enghreifftiau fan hyn hefyd. Gwario, gwirion, bore, barod. Yr un math o sŵn, a wedyn mae hwnna'n creu perthynas agos rhwng y llythrennau a'r geiriau. Iawn, peth nesaf i ni ystyried ydy acen a phwyslais. Iawn, felly ystyriwch enw chi, ble mae'r acen, ble mae'r pwyslais yn eich enw chi. Mae eisiau chi fod yn gyfarwydd â beth i sill, sillaf, felly sawl curiad sydd yn eich enw chi. Felly mae gennych chi eiriau un sill fel dydd, pob,
pawb, tu, tro, lle na mond un lle sydd gennych chi roed y pwyslais. Ond pan mae gennych chi eiriau efo mwy nag un sillaf, mae gennych chi wedyn pwyslais gwahanol yn does, geiriau, ysgol. Felly, os ydych chi'n gweld yn fanna, mae gennych chi lythrennau wedi cael ei dio i dynnu sylw at lle mae'r pwyslais yn y gair. Mae'r pwyslais mewn geiriau gyda mwy nag un sillaf fel arfer yn glanio ar y sillaf olaf ond un. Ond, fel ydych chi'n gweld, fel bob dim arall, mae yna eithriadau hefyd. Cymraeg yn un, a'r rhyddhad. Mae'r pwyslais yn dydi ar y sillaf olaf. A meddyliwch chi am eiliad ble mae'r acen yn gorffwys yn eich enw chi. A sawl sillaf o bosib sydd yn eich enw chi. Felly, at y gynghaneddion ta, fel ydych chi'n gwybod, mae'n wahanol fatha o gynghaneddion. Mae'r gynghanedd groes yn rhannu pob llinell yn ddwy ran. Felly mae'r llythrennau caled, PTC, ar ddechrau'r llinell yn cael ei hailadrodd yn yr ail hanner. Felly, does dim rhaid i'r llythren ar ddiwedd yr rhan gyntaf gael ei hateb, ond os ydych chi'n gallu gweld yn fanna ar y sgrin bod y llythrennau sy'n mewn coch yn cyfateb, dirgelwch ydy'r galon. Felly mae gennych chi dy-rgyl a dy-rgyl yn yr ail llinell, neu yn yr ail ran llinell, dylwn ni ddeud. Felly ydych chi'n clywed yr acen yn glanio ar dirgelwch a galon. So yna jyst rhoi eiliad i chi i edrych ar hwnna, gael clywed y sain. Wedyn mae cynghanedd draws, dipyn bach yn wahanol, bod yna'r unweddau tebyg, mae gennych chi hawl i neidio dros rhai llythrennau yng nghanol y llinell. Felly, lle bod chi'n gyfarwydd ar llinell yma, sy'n sôn am Hedd Wyn, y bardd trwm dan brif tramor. Felly, ydych chi'n gweld yn fanna gobeithio sut mae'r llythrennau'n neidio i'r ail hanner. Ond mae gennych chi wedyn y dan yna, yn does, sydd wedi neidio yng nghanol y llinell. Felly cynghanedd sy'n mynd ar draws bron. Felly mae y bardd yn gallu defnyddio gynghanedd i lawer o bwrpasau. Sain, cynghanedd sain, yn rhannu'n dair rhan, felly'n wahanol i'r ddwy arall, a beth sgennych chi di'r gair sy'n ar ddiwedd rhan 1, felly ydych chi'n gweld cariad yn fanna, a gwelais. Mae'n odli gyda'r gair ar ddiwedd rhan 2. A mae'r gair ar ddiwedd rhan 2 yn cynganeddu efo'r gair ar ddiwedd rhan 3. So os ydych chi'n gweld 2 gariad ar doriad y dydd. So mae gennych chi'r cariad a'r toriad yn rhoi'r odl i chi. A wedyn ydych chi'n gweld ar doriad y dydd. Felly mae'r gynghanedd i'w chlywed yn fan yna. Yn yr un modd fe gwelais estynnais stôl, so mae gennych chi'r ais ar ais yn odli, a wedyn mae gennych chi'r cynganeddu'n digwydd rhwng rhan 2 a rhan 3. Ydych chi'n gweld y llythrennau coch yn fanna. Reit, cynghanedd lusg, yn rhannu'n ddwy ran. Y gair ar ddiwedd y rhan cyntaf yn odli gyda'r sillaf olaf ond un yn yr ail ran. Felly ydych chi'n gweld maen nhw wedi cael eu rhoi mewn coch yn fanna. Chi'n gyfarwydd ar cerddi yma, dwi'n siŵr, o'ch cyfnod tygau, yn rihab o dan label. Felly gweld y gorwel, mae gyda chi'n gweld yr ab yn fanna mewn coch yn dydech, yn odli. A wedyn etifeddiaeth, cawsom, wlad, uwchadw. Felly mae gennych chi gwlad a chad yn odli yn fan yna. Reit ta, felly symud ymlaen, trosolwg o'r ail sesiwn. A mi fyswn i yn cynghori chi i fynd yn ôl ag edrych ar y sesiynau yn llawn, os newch chi plis, I chi gael cyd-destun ehangach o'r cyflwyniadau. A mae'r adnoddau i gyd ar gael ar wefan e-sgol Carlam Cymru, Reit ta, felly, Dafydd ap Gwilym, rhan yma o'r cwrs i chi wedi Y5, ynde? A mae yna gwestiwn yn mynd i fod yn gofyn i chi i drafod cefndir y gerdd a chefndir y bardd. Felly o bosib, fysa yna gwestiwn wedyn ar Dafydd ap Gwilym. Felly mae eisiau chi ystyried o fewn hanner awr. Mae eisiau chi fod yn gallu ysgrifennu gymaint ag y gallwch chi am gefndir y bardd a'r
gerdd. Oops. Iawn, jyst rhannu'r sgrin yn ôl efo chi. Ar Dafydd ap Gwilym, dyma ni. Felly, dipyn o'i gefndir o. Be fedrwn ni ddeud amdano fo? Barddoni rhwng 1340 a 1370. Oedd o'n uchelwr yn ddyn pwysig, wedi enni'n ardal Bro Gynnin, Llanbadarn Fawr, ger Aberystwyth, teulu dylanwadol iawn ganddo fo yn y deheubarth, prif noddwr Ifor Hael, oedd o'n gymeriad lliwgar dros ben, a 2 o'i brif ddeleits o oedd canu am serch a natur. Merched yn bwysig iawn yn ei farddoniaeth o. Mae o'n canu yn aml iawn am Morfydd, un o'i brif gariadon o. Oedd hi'n wraig briod, oedd hi'n briod efo bwa bach, a llys enw i gŵr hi oedd y bwa bach, a ydych chi'n gweld Dafydd ap Gwilym yn gwneud hwyl am ei ben o'n aml iawn ac yn cyflwyno cerddi dychanol dros ben. Oedd hi'n byw ger Aberystwyth, yn dod o deulu da, gwall gola ac eiliad tywyll, a mae'n debyg bod dros 80 o gerddi gan Dafydd ap Gwilym iddi hi. Felly, nhw'n ni jyst edrych ar y cyfnod da ni'n drafod yn fan hyn. Iawn, felly, oedd cyfnod beirdd y tywysogion wedi dod i ben, lle oedd gennych chi fardd yn canu i un person mewn un lleoliad. A wedyn, wrth gwrs, yn 1282, pan fu farw Llywelyn yn Lliw Olaf, tywysog Olaf Cymru, dyma diwedd cyfnod y tywysogion a diwedd y system nawdd bresennol. Felly, oedd yna 2 ganrif lywyrchus iawn wedi bod i'r tywysogion, a ddan nhw'n noddi'r beirdd wedyn, yn eu talu nhw am eu gwaith. Ond yn sgil y cwymp yma wedyn, be gawson ni oedd dosbarth newydd o dirfeddianwyr, a mi nath hwn yn ei dro ddatblygu i fod yn system beirdd yr uchelwyr. Be oedd gennych chi wedyn yn hytrach na'r tywysogion yn noddi'r beirdd, ond oedd yr uchelwyr wedyn yn noddi'r beirdd ac yn dechrau barddoni eu hunain. A wedyn oedd ni'n sefydlu'r system gler, lle oedd gennych chi beirdd oedd yn canu am bethau israddol, a falle'n gwneud y farddoniaeth yn gynhwysol i fwy o bobl. Felly, dylanwadau Cymreig ar waith Dafydd ap Gwilym, y foeswers, felly beth yn union ydy moeswers? Wel, stori bach a ddefnyddir i ddangos peryglon arferion drwg, ac ar y cywydd Trafferth Mount Tafarn, dyma un o'r prif ddylanwadau. Felly, oedd pregethwyr yn yr Oesoedd Canol yn adrodd moeswers yn eu pregetha nhw, a prif bechoda Dafydd ap Gwilym, sa chi'n dweud, oedd balchder a chwant. Mae'r 2 beth yma i'w gweld yn eitha amlwg yn Trafferth Mount Tafarn. Tydi hi ddim yn foeswers ddifrifol, iawn Trafferth Mount Tafarn, ond parodi ydy hi ar y foeswers ganoloesol. Cerddi serch, iawn, 4, 5 o gerddi Dafydd yn ymwneud â serch a natur, ac o Dafydd yn gyfarwydd iawn ag awdlau Hywel ap Owain, ac falle yn parodio i gerddi serch o. Gler, wnaethon ni sôn amdano fo yn gynharach, felly beirdd israddol Cymru, oedden nhw'n canu am serch, ac oedd hyn yn y cyfnod yn cael ei ystyried yn thema eitha israddol, a bod canu am enedigaethau, cariad a marwolaeth yn brofiadau syml sylfaenol pobl. Felly, doedd o ddim yn cael ei ystyried yn rhywbeth mwy uchel-ail. Dylanwadau Ffrengig ar ei waith o, y ffablio, chwedlau Ffrengig oedd hein, yn ymwneud â throion Trwstan, yn ymwneud â gwneud ffwl ohonoch chi'ch hun, rhyw ar awydd amdano fo yn ganolog i'r ffablio, tric cyfrwys yn fodd i gyrraedd y nod fel rheol, a mi welwch chi hyn yn eitha amlwg yn Trafferth Mount Tafarn, a narratif trydydd person. Felly, yn y sesiynau'n llawn, da ni'n sôn am sut mae Dafydd ap Gwilym yn creu persona iddo fo'i hun. Dylanwad arall ar ei waith o oedd y trwbadwriaid a'r trwferiaid, beirdd crwydrol o Ffrainc, ac oedden nhw'n canu mewn tafarndai, yn canu cerddi poblogaidd iawn yn y cyfnod hynny,
ac yn gwneud hwyl ac yn dychan y pethau parchus, ac falle'n gwneud sport am bethau fel emyna a chanu crefyddol. Ac oedd eu ffocws nhw fwy ar gerddi mwy erotig. Yr Alba, oedd beth ydy hi cerdd serch Ffrengig, oedd y trwferiaid yn canu'r Alba, a'r syniad neu'r cyd-destun tu ôl i'r y syniad yma o gan oedd dau gariad yn treulio noson gyda'i gilydd yna'n cael ei gorfodi i wahanu pan fysa'r wawr yn codi. Camp fwyaf Dafydd ap Gwilym bod o'n unigryw, bod o'n gallu gosod stamp i bersonoliaeth ar yr holl dylanwadau yma, a bod o ganlyniad bod y gwaith yn gwbl newydd a ffres. Felly, blas bach sydyn ar trafferth mewn tafarn i chi, oce? Un o gywydda mwyaf doniol ac enwocaf Dafydd ap Gwilym, naratif bywiog, defnydd helaeth o hiwmor yn apelio at gynulleidfaoedd mwy modern. Mae'r cywydd yn storiol iawn, gyda'r bardd yn adrodd hanes ei anturiaethau, a mae Gwyn Thomas yn cyfeirio at y cywydd fel stori ddigri gyffroes ar gan. Felly, y bwriad oedd i roi dyfyrwch i'r gynulleidfa a bod ti'n gerdd i'w pherfformio o flaen cynulleidfa. Felly, mwy na thebyg y bysa Dafydd ap Gwilym yn gwneud llawer o stymiau corfforol i ddwysau effaith y geiriau. Mae hynna'n wawdio a berthynas sy'n rhwngtho fo a'r gynulleidfa yn amlwg iawn yn y cywydd a sut bod nhw'n deall ei gilydd i'r dim. Felly, y sesiwn ola da ni wedi canolbwyntio arno fo ydy'r Gwerthfawrogi Rhyddiaith. So mae hwn yn bwydo mewn i'ch 6, sef yr arholiad ola 1. A be ydych chi angen i wneud yn y cyd-destun yma, mae CBAC yn gofyn i chi i werthfawrogi darn o ryddiaith ydych chi ddim wedi weld o'r blaen, a mae gofyn i chi drafod o ran i gynnwys, a'r arddull, a'r ieithwedd, a'r gair pwysig yn hwn i gyd ydy'r synoptig, lle ydych chi wedyn yn mynd ati i wneud cysylltiadau rhwng y gwaith yma a gweithiau eraill ydych chi wedi astudio dros y blynyddoedd diwetha. Ac yn sicr esych chi ddechrau ar eich cwrs lefel A. Felly, y cam cyntaf, beth swn i'n ddeud yn fan hyn ydy, mae'n bwysig i chi ddilyn be mae chathrawon chi yn ddeud wrthych chi. Os ydych chi yn teimlo bod chi eisiau rhyw fath o strwythyr, achos mae gwerthfawrogi rhywbeth o'r cychwyn yn gallu bod yn dipyn o her, ac yn enwedig o dan amodau arholiad, beth sydd gennym ni fan hyn ydy jyst rhyw fath o strwythyr sy'n gallu arwain chi i wneud o'n eitha taclus. Ond, fel dwi'n deud, does dim rhaid i chi lynu at y fformat yma. Felly'r cam cyntaf ydy'r y cynnwys. Iawn, felly peidio gwastraffu darlleniad. Wrth i chi ddarllen, bod chi falle'n uwcholeuo ac yn meddwl, reit, beth sydd gennym ni fan hyn? Pwy di'r cymeriadau? Beth sy'n digwydd? Oes na blot eitha cry yn rhedeg drwy'r stori yma, neu be bynnag ydy'r darn da chi'n gael. Okay? Felly, y cam cyntaf ydy edrych yn benodol ar y cynnwys. Yr ail gam, be ydych chi'n gwybod am yr adroddwr, y person sy'n deud y stori? Okay? Pa bersbectif sy'n cael ei ddefnyddio gan yr adroddwr? Pa lais sy'n cael ei ddefnyddio fan hyn? Ystyriwch hefyd cwestiynau chi ofyn i chi hun wrth i chi ddarllen darn ydych chi heb weld. Be di effaith y bersbectif yma? Ydy o'n berson cyntaf, ydy o wedi cael ei sgwennu yn y person cyntaf, sydd wedyn, oherwydd y natur agos yna, yn rhoi perthynas o agosatrwydd i chi? Ydy o'n effeithiol bod chi'n gweld popeth drwy lygad yr adroddwr? Ydy hwnna'n rhoi naratif uniongyrchol i chi? Os ydy o'n y trydydd person, fydd hwnna'n eitha clir i chi yn bydd, iawn, pan mae o'n y trydydd person, os na fwy o deimlad o bellter rhwng yr hyn sy'n cael ei drafod a phersbectif y darllenydd, mae hynny'n gallu digwydd weithiau yn dydy. Iawn, bod chi ddim cweit yn gallu uniaethu efo'r adroddwr yn yr un ffordd. Okay? Felly, cam cyntaf, cynnwys, yr ail gam, yr adroddwr. Iawn, felly, jyst rhyw restr wirio, os liciwch chi i ddilyn.
Lle da ni'n mynd nesaf? Wel, y trydydd cam ydy'r awyrgylch. A cofiwch, awyrgylch yn syml iawn ydy naws neu deimlad. Sut deimlad sydd yn y darn? Ydy o'n gartrefol? Be sy'n ei wneud o'n gartrefol? Ydy'r darn yn sôn am bethau yn y byd ni heddiw? Os na sôn am deulu, sôn am math o fwydydd da ni'n licio fita, ydy o'n sôn am gwefannau cymdeithasol, ydy o'n gwneud chi feddwl am fywyd da ni yn byw ynddo fo, ydy o'n dod ar yr presennol yn fyw, ydy o'n rhoi darlun cyffredin o fywyd, sut deimlad sydd i'r darn? Ydy'r awyrgylch yn newid o gwbl? Pam? Pryd? Ydy'r adroddwr yn newid lleoliad mwyn newid awyrgylch? Os na deimlad dirgel, arswydus neu iasol? Oes na ddefnydd o sgwrs yn y darn, o ddeialog, a be ydi effaith hynny? Ydy o wedyn yn cyffroi y darn, dod â fo'n fyw, yn gwneud i ni ddod i nabod y cymeriadau chydig bach yn well. Felly awyrgylch. So cam 1, cynnwys, cam 2, adroddwr, cam 3, awyrgylch. Y pedwerydd gam, ieithwedd. Sut ieithwedd, felly nid yn iaith yn y cyd-destun Cymraeg, ond sut ieithwedd sy'n cael ei ddefnyddio yn y darn. Ydy o'n blaen, ydy o'n eitha diafurn, ydy o'n flodeuog, a sut da ni'n gwybod hynny. Felly wrth i chi werthfawrogi, ceisiwch bod chi'n dyfynnu i gefnogi eich sylwadau hefyd. Pa fath o gywair sy'n na? Ydy o'n safonol, os da ferfa anffurfiol? Oes da gyffyrddiadau tafodieithol? Sy'n rhaid i chi fod yn hollol sicr o ba ardal yng Nghymru, ond ydych chi'n gwybod os ydych chi yn gyfarwydd â thafodiaeth gogleddol, neu gorllewinol, a bod chi'n gallu adnabod rhai o'r geiriau ac enghreiffftio nhw, mae hynny'n beth da. Os na eiriau cyffredin, bob dydd, geiriau llafar, bratiaeth, oes na deimlad realistig i'r darn oherwydd yr iaith sy'n cael ei ddefnyddio, ydy o'n eitha cyfarwydd. Os di'ch darn chi mewn byd ysgol neu mewn byd cymdeithasol neu rhywbeth da ni'n gyfarwydd ag o, gallwch chi ddeud hynny. Ond ceisiwch wastad esbonio pam bod o'n effeithiol. Pam bod o yn taro nodyn pendant efo chi. Wedyn, arddull. A dych bod erbyn y pwynt yma, da chi eisiau ceisio osgoi mynd trwy'r nodweddion arddull yn ddecanyddol, da chi eisiau trio plethu yr arddull i mewn i'r traethawd yn eitha naturiol. A weithiau, mae'n anodd dod o hyd i nodweddion arddull mewn rhyddiaeth, a falle bod yr ansoddeiriau'n bryn, falle bod y cymariaethau'r trosiadau'n bryn, ond gallwch chi nodi hynny. Gallwch chi wastad ddeud, os ydych chi'n teimlo bod yna brinder, a pam felly, ydy hwnna wedyn yn cryfhau y neges, cryfhau'r dweud, bod o'n eitha diafurn ac yn blaen, oherwydd y cynnwys efallai, bod o'n rhywbeth sydd angen gwrandawiad astyd. Darllenwch yn ofalus, os ydych chi yn teimlo bod yna'n pethau ydych chi'n gyfarwydd yn hwnna, pethau ydych chi fel arfer yn ei trafod wrth werthfawrogi cerdd, ewch am bethau fel hyd brawddegau, ebychiadau, elipsau, egfeidd o bosib, ac eto dewch yn ôl wedyn at be di'r effaith. Ydy o'n creu cynnwrf, ydy o'n dramatig, ydy brawddegau byrion yn rhoi teimlad staccato i chi. Ydy'r effaith wedyn yn glywedol. Mae llawer mwy i'w ystyried na ansoddeiriau a chymariaethau. Cam 6, themau. Felly, da ni'n deud na dyma fydd yn eich arholiad chi, ond themau ydy pan ydych chi'n gosod rhywbeth mewn rhyw fath o categori, lle ydych chi'n plethu pethau at ei gilydd. Felly, math o themau i chi ystyried, wrth i chi ddarllen yn ehangach, tlodi, gwrthdaro cymdeithasol, cenedlaetholdeb, bywyd cyfoes, hiraeth, rhywbeth da chi'n deimlo wrth ddarllen y gwaith. A wedyn, mae'r synoptig yn mynd i ddod mewn yn dydi. A mae hwnna'n mynd i fod yn berthnasol i chi fo uned 4 pan da chi'n trafod eich nofel, pa bynnag nofel da chi'n neud.
Ia, synoptig ydy gwneud y cysylltiadau efo themau eraill. Iawn, beth yw pwynt cyfeiriadau synoptig? Iawn, felly pam da ni yn ei wneud o? Os ydych chi'n edrych yn fan hyn ar y sleid, da ni'n trio edrych yn ddyfnach ar yr hyn da ni yn ei drafod, iawn? Felly'n edrych yn bellach na jyst y cynnwys, na'r arddull, iawn? Mae'r dasg wedi gwerthfawrogi'r darn, da ni eisiau edrych yn ddyfnach ar y pethau eraill. Da chi'n bod o'r gwaith arall da chi wedi ddarllen. A mae o'n gallu ysbrydoli cysylltiadau rhwng gweithiau gwahanol. A mwyaf yn y byd da chi'n ddarllen, mwyaf o gysylltiadau byddwch chi'n gallu gweld. A mae o'n miniogi wedyn eich dealltwriaeth chi o waith llenyddol. Okay? Felly, mae o'n bwysig i chi feddwl, reit, ydy'r darn yma'n atgoffa fi o'r beth arall dwi wedi ddarllen yn y gorffennol. Chimod, gallu fod yn len meicro, gallu fod yn stori fer, gallu fod yn nofel, gallu fod yn gyfrol. Okay? Gallu fod yn sawl peth o'r gorau. Felly, da ni'n edrych hefyd ar nofela sydd ar gyfer eich cwrs chi. Felly, mae yna sawl peth yn cysylltu y nofela. Felly, pa bynnag nofel da chi yn astudio, mae gennych chi berthynas mam a phlentyn, un o sylweliad, perthynas ganolog yr adroddwr a'i fam, Martha Jack a Sianco, mam yn dylanwadu ar fywyd a'r plant, Dan Gadan Goncrid, mam a losin yn trin i gŵr tad a pwdin mawr fel plentyn, a wedyn yn blasu, mae gennych chi berthynas Peggy a'i mam sy'n allweddol i ddeall y nofel. So pa bynnag nofel da chi'n darllen, fysa bod yn syniad falle i chi ddarllen y lleill, ia? Mae un da chi'n astudio'n benodol, ond swn i yn annog chi i ddarllen y lleill. Felly, pam synoptig? Wel, mae yn cynnarthwyo ni wedyn, mae'n ehangu'r meddwl i chi fod yn deall sut mae gweithio llenyddol yn rhoi complement i'w gilydd ac yn perthyn. A mae o'n hefyd yn dangos i chi siŵr o fod pa themau sy'n ymddangos yn gyson mewn llenyddiaeth Gymraeg. Ia? Felly mae o'n dyfnhau'r profiad i chi ac yn dangos falle sut mae yna gysylltiadau, sut mae awduron yn sgwennu falle yn debyg i'w gilydd. A mi ddewch chi, mae'n siŵr, i hoffi steil ag arddull rhai awduron dros rhai eraill. Okay? Ond mae wastad yn bwysig i chi fod yn mynd ati i ddarllen yn ehangach. Okay? Felly, pob dymuniad da i chi efo'ch astudiaethau, a fel dwi'n deud, mae gweddill y cyflwyniadau yn llawn ar wefan e-sgol Carlam Cymru i chi gael mynd i weld y cyflwyniadau yn llawn gyda'i gilydd. Diolch yn fawr i chi.